aho mweja mwatunga obufumbo ningasho bushwere ewe na rosta chazi kikatandika kitanka umuntu uyabira restire kikatandika kitakando kugira ngo akwehindukane hagari cyabari we yatwara atarebera arabashaye nangwa ihombo nanko mubandi abana manya definition yo bushwere kitishobora iwe ni wacigamba abako bahati wabo wazira ngo karebo bushwere definition yo bushwere obo nobweto bushwere mujimanya nyone ntekateka ngo cyo kubanza no kuzo mu kanisa mwaba mukagayitwa yes at chazi nyona chazi into reading omubande niwe mukama wayo kan yonde lead vocalist yes tina hakuza ahundu kubantari abako nantagira yo mbyafa twatandika kutura hamwe ahabo kuba hatine binje bitwa bintu gita eshahejo tukatwine gore yabere common aharitwe so twatura hamwe mukura mwine kugiteba common very good. Alright, webare mnonga bakutureba ari Nkore Media TV. Amazina ni MC Mashwe Konkaburijo kandi ninyojya kubagambira nti mwebare gumana mu watching Nkore Media kandi mwebare kuguma numuremeraho program n'ekibozi kandi Kaburijo nimbagambira nti nyewe kundu kwisha nimba retera omweshongozi kandi omweshongozi omurukwa monshabire ningezaho mu Rwanda ndebeka ngo nambaretera ategara mayongera kumanya akatandakata we arigire yata ningashi akahinduka ata superstar kugira ngo niyo umuntu ori nkokwe kibase kugarira mamana no kubasa futeka teka ngo basa kurema kikugarira mamana ne wahobere wahika omanye kuwa kubasa kukora kurebeka ngo ne wahinduka superstar nkawo kwara kubahindukire superstar so erizo bana bari turi mushongozo w'amani aho mu Western aho mu Uganda no mushongozo w'amani mutwe no mumanya no muhuroko no murebo mbeshongoro kongo bwiro bwinje ushanga mutatunga chance yo kujya ngo muganireho nawe ningashi muhurire biri kumurga mu muhurire kwa yatandikire so erizo banambaretera kandi umushongozo man no mumanyaro bamweta Sister Charity erizo bano nabaretera mbeno reka makire aramse abari kutureba na ba fans beye asagara tengere misho nakwakira nakira buzima urireje usibireje magara nanye n'amarunji abara kutureba imbaramutya nimbajante musibire kurunji oba murire kurunji banyeta cyo butungi Charity of course numumanyanka Sister Charity konka amazina ganje go buzarwa genye nago bambatize ndico butungi Charity nashimerwa okuba aha mukutugwitogu kandi ba fans ninjira ngo mugumeho muturikirize muntu kwakwara fan wawe chikubanchi kwata ochana nanda chitunje ngeno bana kache wana kahango tayimwe chera twikirize gukora nico turagambeho webare mnonga Charity tukutandika waki izina ryawe kawabiri wayisire Sister Charity bakabantu kabagenda bakweta cyo butungi kandi abaki bari yokaza kweta Sister Charity kana gambira amazina ganje ngangagwa ati Sister Charity eriyo neryo kuza aha stage eriyo nerya entertainment no mahino ko kuboyine kwano uruchwa bugufu kugira ngo abantu banguhirwe kukwata kandi kabeka akazina kabeka na kache azin umuntu karakuke kumukwato mbabiro bawo uzawudira ninye cyo butungi that's a long story so no shara mboka chwa bugufu so no ndakazina karinganire akara relating ebyo rukorana n'abantu abo kwa no korro murumogwe then bikabona bikanguhaniye nshonga bwenci nakahwire nkaketantyo Charity yeje yazarwa nkahe abantu binyi batira ku mtombicwe kapitalo mwenda bumwe by the way abamwe mbanta inashomire abandi banta hunatandikire gukora abandi banta wawasobera kanywana yo kazoko kakureo kanywana atomutata atomuno witu eno shanga abantu bakutere mpako bikutaka bukakuka but ninzarwa rwibare nrwibare mpora obwire ke rwibare cyanje nyishema konkato bakatatauna kanso so njante rwibare ward rwibare yo kubanza rwibare ward Kachindo town council shema
Shema district uzaro mu Shema yes uko ni wazirwe ni wakurire no kushoma ni watandikire nkurire nshomeraho Rwibare primary school nashomeraho Rwibare secondary school nabona nayo gaho kace naza tayi train the youth effort aho mu masheruka niho nashomire my A level so nshomira wa ate urufutandika aho ukutandika kushoma kwawe ukutandikira Rwibare aho watandika washoma wako mu cyakatano wazo mu cyamushanje ubwire bukanuza nko watangiye ko kumayiminga momwe kake ninga ngo kumayiminga ibyo kumayiminga nkanta kubimanya business yo kujango kwateche shongoro cha nanka cha Sister Charity then bakweka microphone then kumayiminga hapana ibyo nkanta kabigezire primary nkaba ndi mu school choir ayabe natwebembera school choir nko mushomesa akabahimbe byeshongoro abitwegesa tubikwata then tubyeshongora ubwo gubanka mwaka cyo mwana yabacogo kamanze nkora bere so oshanga hana haza kwijanka DEO hana haza kwijanka Minister of Education you know ababo bakaba traininga tubyega nka kwaya tubyeshongora so kwena birendo primary then omwaka think man obuzo guna yeshongorire mu ningo gunata urukeza nka P7 ndukeza P7 ekera 1994 yes wait no chenda gumwe chene biri chena ekera chenda na 8 yes bueno zase 94 kandio P4 waheza wazo mu secondary nabo still wagomeza mu mkwaya yes hatuna no kunyakira kugira ngo nzo mu secondary inagiremo no kugira ngo kandi yo mweshongoza umurungi barukundeba buko nkarga primary na za secondary Rwibare primary na za Rwibare secondary kugira ngo kandi makweshongora ndukumakuzana umupira ndukumanya kwebembere byo dini nkanyi nentaranta nkamushanju ezaba hari yabuse tine kine ntakora ni wabache so kugira ngo abahari abakana bandeba kugira ngo bakana bahurana bagira ngo umwana ogu kuyakweza kija so nibimwaha byankurire bikantwaraho abuka nkantinde kasente kakwemarira konka head teacher yagambaho nabazire banje bagira kayine ntaranta you bring her to mentro ndo kuturachigite so nukwe nayambucire ntyo kandi nahika ndukuba still kwa leader ahabwa class yanje tukatweshongoro mu streams tuzomo mpaka za streams tucheza tuzomo mpaka za the whole school yes so nkwe nagubine ntyo ndio mweshongozi nera hata aho kwaheze secondary wagiheza kwaheze secondary ubu hata wargo mu ndongore yo kweshongoro mu ishomero waza kushoze byeshongore byawe ninda ho kachi hata kuna joiningire HSC aina ningambira train the youth effort hatbo bakambakira abana binentaranta still abatarukwe basa babakwataraho then bagaraka ba training aje umuskiri yabo kugira ngo bagumizemo barukureta kasente akakorwa mu ntaranta zabo then nana kubakubasa kwihomuka so kuna joiningire HSC hatubona shanga kandi bine bandi a school band bakabine band very good so banyakira nkomweshongoza umurungi akanyo even nkahumurika nabandi batakahumurikire akabantu abakabaguma yishomera ba bandi bagumza mu ba training such that tam yaza futandika boye bakozere bine kwa mbakora so nyo bakanyakira kare hati bandage kuna jijiremu hati natandika kwega biriye byo kumayiminga hati watandika byo kumayiminga aboko nbyo babe bakora yes mbabe bakora etakabireje bandi batakagizereje byoma atakoshanga no kwata microphone no tamburro muchoriya hatokwe nko kumayiminga then twatandikire kugira byoma birungi hato coach kwato mutwe hato cheshongora live cheshongora hatokwe nko natandikire kutwara
ati watandikira mu bandi kiriyo mu ishomero mwana yabacogo nkaba serious kaba serious ebyeshongoro nabikwata ebyaba Kezia Nambi ebyaba PJ Powers ebyaba Celine Dion natandika kumana nabeshongozi by then nyo beshongozi abo nkanta owe bandi yanye bwirobo mukamwine munka beshongozi ki abeshongozi abo twabetwine mu bwirobo actually akabari nyowe akahari muchazi akahari mu Emire Chikazi akahari mu Disan Kato akahari mu Empangare bakamba Jeta Jole akahari mu amusikazi bakumweta Benson ngeno n'abantu no kubamanya of course ke inabateze bebyoma dena nabeshongozi very good umushobora yanyu ko mu district mukamkwata nko gwakanga mu kintu cya ban no kweshongoro bwiro bashanya utinko necongoze ariyo ansa yenye hine yabe natkurata ukoshanga amashomero garu kutweshunga tukuza nko mu conferences abo kwa tukantukoraje live tukantumanya kweshongora tukantumanya kuzina ntutantuma kutere byoma turiyo buntu butuburinganire mwe shininga ndatunkuzire tukaturiyo buntu butuburinganire kutwa tweshuka tutaha stage hata abandi bona bakabashamara so tinga kujanga position ekeri ya kabiri ninge ya kashatu eketurerye yo kubanza band yano bakandi bagete bakamba jeta Tai band train the youth effort band so kumwabire muraga he bajya ngo ba Tai band bijambwe n'utene abantu bakabafa ngo bahumurice abeheze mpaka habeho na conference then hatito batwecure tukore byafaye mwagomeza mu S4 yahwa wajeninga A level nayo stilo ryo mu ishomerere hata aho wahindura nkaruga rwibare secondary school O level hata naza Tai HS ati kuwargira uko waheza watandika kushoze byawe nga hati kunarugiraho nyo na joining institution naza nkashoma diploma yanje mu accountancy but on process abana butwarugire nabo hariya bari mucazi hati ninja baratwatwine intaranta bagira bwenci no kwitwaza abonci tagumantuye kunganya tukagire kitwakoraho dena rugaraka yishomera akagaraka so kuna bendi yaho gwembeta Benson na Chazi hata nabecura yishomera hina benishomera bandonda okaba they knew I was good kugira ngo ninye na ben training almost nabatahi banje mu vocals so babanza bandonda banshanga yishomero bandira mu nkengamba yerigenda konkana banzo butabikunda bakwanyo hine tagete inabe nyine ndijo oine binde birokabye bishomero konko bunya guriceza ayishomera go still support ketari impango ngo kunagambira kandi yo mukururano nkani ndgo mu family very humble center buryo bwo muronderezo buke so nakigita na cyayanga nakitamu cyayanga but later was like ngweshi nkugenda nakora izibampa ha stage tinkujankagura mu kitabo tinkujankagura mu ibyo kwehwezesa hata nagira okay kangari kenshi nchikore nko kunabeni nkoro mu O level A level so later I was like it is okay so hatu atandika gukora nko twagabire nkoro mu Tai band tugenda ntumayiminge byabandi kunka tukubitera live then tugaruka ngaruka yishomero ryanje nzakweshomero zo mu ishongwe so twashizeho bubwire hati Chazi yateka cyangwa kutandika kweshongore byitu nkabandi ko magirigire abo kuba nko kunagambira nyo kugira ngo ngutorezira yini nkanta kwineho nkanta kwineho mazu ko no yatereka nyaka sente ko kuba niyo yabere diru ko kandi kucimanya ngo munda Tristine ko nkubasa kugeza ho kweshongora nkani manya nyine byacaci nyine byaca hunkwenderaho na ninyeshongora so he was like it kore byeshongora was like sijja yagenda goko banza yagaruka yagenda gundi yagaruka hati kuna hereze na jantwi kanje neze kubareba hiba gukora training urebe nabugire yo bitewe kanjire kubareba nkaniza kupasinga time so kuna hishira ibamba training nzira by then bakamba training nzira wa ayagaburwa meya witwaha meya tumwine aha hoteli so nje ndambashanga bazaho batera beshongora bagira atkumpeza mpora nkakarro kankwata njantumbare mwa chimpe cheshongoro nyenye shongorimo
bachimpa na training aho echeshongoro nachikwata then later baja twine kuza Kampala tukaza kucho recordinga obwiro bwe tukatwarije mu Raise Band turiyo mu Romax Romax keriyo mushaba kumweta Kansara Rogers aberaho muri Mbarara nwe yatwakira kaja tumwije nyomba kwateho so kuna bajoyininjire echeshongoro nachikwata then Kansara was like tuze Kampala tushohoze byeshongoro twagitemba twaza Kampala twazana Chivuba Hakaroho studio bakugeta Kasaja and Sons yabenatera bariyo mu studio je mukama wayo bakamba mwita Moses yatwakira keshongoro twayeshongora kikaba kiri kihe keshongoro ekyo keker grade konka kuna cheshongwiro murondo gwo kubanza nkabanza natamu abagande kibakwete gono ngalinji ngwenyo nkanyine ejeje vibrato mpango mnonga nacheshongora bajangwa pana ngo atam vibrato mpango hati yeshongora muri nomonomo so nachigarkam akari nyowe archazi arnana nanomombeja Zahara Zahara aho muri Mbusinje so to recording ebyeshongoro bikabiri bitano nosha konka ebyabebiri bikuru bikabiri nkabishatu ecanje cha grade echa Zahara echo muzozi na necha Rasta Chaz echa Ursabena hatkubangarchisem kwasi nganta kubimanya kubangarchisem naja nyoka ntura nimangu nimakweshongora how come kaba babo kungarcisa mu storage najaganaga bantakubikunde kirabe ho kibe I never cared kirarge yene checho moro bankati yayishomere binkishomera ni imbyenda so it was not my business that much very good so twargayo Osigawa recordinga then ori editinga bitereza then abyohoreza nyokuna rye na igartira yishomero garo nazamisho nubana manyaho baraherere so kunabire ndiyaho nkabandi yo mu lecture room director witwa akayineka ya haruguru hato mchara ya akayine radio yakana asira kugitera hata taho radio west kunza kurira mpuri echeshongo echeshongoroka iraka kane ryanje kane kinyeshongwire hawo kam so kujya togukaenda kutoreza kaja ntogwe kandi hatuna huritiza nshanga kiriye echeshongore kinayeshongwire cyashira hambeho injira hatubo bacazi na Kansara Rogers bakagenda babyakira kubaresire barabaha radio basiga bataho so nyo kikantango kwehurira bashaka so na urota kwahurira cyeshongoro cyugama maho kwehurota kahurira cyrohoti ukubiha kubakubi kwanka hurire bgambo byatamburaje na hurira karya hamutindo na hurira konka mwenu kani mangu nebyo kutaha radio abantu bakahurira bebarenyo hada cyeshongoro cyaraka kujanjara after abantu eshongora harro maksaho kunizire kweshongora ko kwito kwa butosha abantu bakanshe basenta haceshongora eco banshe banarebera kutangara na jantashika ndoruhanga byagenda bita so on process echeshongoro chakwatayo chantango makaminji chantango masita guntaka aguna bentaka zamuga nangwa nakamwe tikagaziremo webarenyo kuna bendia watintanika kuri abanyamakuru nabanshanga yishomero bazo mu office banshaba nkora wo interviews aboro muri bwiro bwe so bija bankwate bishane batera ncibandyaho nani ndabamutawuni nshanga shange impapura zona uhizetorire ninyembambere like I don't understand konka hati namanyangu nyine kutamburana n'aba Romax band kweshongore cyeshongoreki ahabo kuba hati natandika kuridinga band somehow so kwe bajangu twaza umucweka nkananko barukunjira bankahi saba abanyangu Sister Charity nwe yija so nagumiza mundu kandi gukora wanoze kuyitkanze kweshongore cyeshongoro cyanje mfure na sente already ne sente hatu bakandi bakwereza kashi hati nakora aho mfire ninjeshongora tucyashohora bazinyujuza kandi hataba bucyahi komma tukire kitiya kandi kirye cyamani
mbwena ho nho natandikire icyeshongoro kibone kishohore ikibuza cyakirungusha wa yeshongorota ku recording niko natandikire ntyo kandi niko cyeshongoro cyarakukire kumpa moraro kiti abantu bakacakira nangwa ne gishaha abashahe zinatinde kitera buzima bwo kuzaho wakiteroti abantu baguruka awirobo mukaba mukora albums. Yes. Kora album nabo kimwabere mukora albums nkate bitakero. Kasha albums obwirobwe bakabazugura. Twatwine music distributors ababire bagura music yawe bakasagaza copyright ya distribution hatubo batambuze aho bayenda hona akwate sente za hamwe azukwa umurundo gumwe then watambuze byeshongoro then abyeshongoro ebyo mukaga hata koza kushangoshanga nkabishatu at least byakora byabonera konka hatwo gukora kimwe wakitayo umwe cyesiza Ungatine ko wabirokora nka album yone kangira kimwe apana tine album yitu akozire yayanje ninkubera Franka ninkoreba muri isho album zona zikakora album ya grade or Sabena umuzozi ekaba 200 sam abantu bajakira twisha twakurasa ho peni twisha twakurasa heyo mufumbo cyeshongore twakorota kukima yanza kwirusi konka muri abani mama yenda ndagasiga tumanye shongoro tumanyira kimwe munonga so omufumbo bakakwata munonga kawundi twataho kawini nanke yajabiriremu kawini nanka album yajabiriremu ekeriye ya imbabazi zo mwana Nibasa kwecyo namwe notakucumanya imbabazi mwana niziraga hibere ryanya ugumareke nkugambiro reke gumano bintanga kasho ko byashongora kuno nyo binshanga kuri so humura so niyo album ya birenketara kwasira search konkeza asigara zona zikijana zikoraje zanchara mboko ebahasa all those were albums. So kwahereze grade mwaheza kushuza cyeshongoro cya grade twatukiryaho mwije hatu mwagaraka yogire kushuza cyeshongoro kinkiwe kagaraka yo kushohoza pen ni yakora sire yes konka pen yaba controversial abo kuba tukahika bandi yitu yatanamwe bicweka bibiri konka cyeshongoro cya pen twatwachimbere Promax atumay Aromax matanam hatuhagaraka twakora raise band na Romax yaguma katujire mu Romax icyeshongore twatwachimbere ndukucyeshongora ndukugezamo aha stage utakachishoboye hato bwirobwe turi gukorana no mumbeja Zahara of course nabaka yacu kwasira abo kuba niwe yabira to backing up nani ncyeshongora so kutwarjira mu Romax hati bateka ntukuza kweyongerayo because we had no capacity so bamango cyeshongoro bikibe cyabireho kabagumize mbakishohoze konka kuno yani twahagira batutere bahaji twagira me yatumwine akatutere cyaji twagira umukazi nabamweta akanabera rubindi obwirobo izina shabwe nciri yanyiruka zina ryanyiruka nawe akariyo mu Rwanda rwanje kuyahurire ngo twatana yagira uyatuma tempanga rejo mujindetere tetakatora ha tetakajabirira nawe yampatira ka sentaho atumugende mushoze binde byeshongoro so twagarakayo twashohoza icyeshongore cya pen konka kugira ngo obutugenda gukora album ya grade tukagabwa twine bazahara na kansara so studio yitu agabirwa tugiremo bwa grade niyo bagarikire bakazamu okora pen so bo batutangayo kutwagarikira nite tugire gukora pen bajankande cyeshongoro rede nkecho kakiriya katoye kabachishohize kakiriya taho twashanga Zahara ya cyeshongoro mbakti nto twabira bashumu konka dabonje akabachikozire innocently abo kwa bakamba mangu byahwa tukuza kweyongerayo so baje mu abo kufa bushaka cyeshongoro kibone but we are like the song is ours atwahindura studio yakubori yakangaje tingwasa kutera cyeshongoro kimwe cy'abantu babiri tamja calm down utakafa intention ngeje ntugireba twaronda handi twacira recordinga twachendera tukachikora mukasheshe omwaze kikakiri yahambeho ni kirra Zahara kiriyo mu studio kisha kiri hamashanyarazi abo kwa kikakiriye kitu nacho cyakwata onka cyaba controversial
so twagira konka ji kanosha ntikimanya composinga kanosha amaraka tukigine kanosha ngo na support tugina abantu bataha sente hatejo album tugereke aba Romax bambagumiza munayo ito tushohoze bindi sese twakozire twagaruka yitwa ishongoro mufumbo abo hato mu raise band mu mukamuro mubanga kumwe yahwira hasigara mubanga konkambwe no kuba manyo bwe kuna nabagamba onka twaturiye nambekeri nki 12 abo kuba abo twagaburwe tugire nabo mu Romax twagaruka nabo mu raise band so abamutinka bagama hati nikereka abamo kuri mu Romax abamo mukamo bashanyireyo twatubatungire twahereze kwikayo mahereze kwikayo so twagaruka mu Romax hatu atamuza busie kintu grade of course nito tuza pen twatuje shongora hatu ataho mufumbo waboryo mufumbo yere chance yona cyana cyawe nanyenzira kwate yone makwine nani mangutokoresa mukonga well done so twataho mufumbo zo tuzaba album ishatu iyo mufumbo ene kabanke yabire ya kabiri akuba umufumbo tukamuru repressing sapeni kagira mu bizo twaje sasara then hataho no twatandikire kutunga za award no twatandikire kutunga byafayo no twatandikire kutambura Siyona yes iwe omurundo gwawe go kubanza kuza stage no manya obwire bwinja abantu ko kuza stage no botandikiye kweshongora arukweshongora bitari bya bandi microphone kwise microphone okuhurura kufiringota ankan siyo bwire nyebuza konka shininye hato umwe nkanyereba nangwa ngene banamwe timo kunda tshobora no makota karjire no mutshuje kongo ko yerebo okijika hozarirwe okijiko ko izire no tobo mukushoma okijiko kuba kayanyi baturimbagira nketi ineceri hata abantu batandika kukire yiminga omwana witu twakoreba omwana wita stage mutakujati ninye nanko wana nkogura na ndangwa osige wa mumanya ngo niwe yakuretera center ha stage hati nkahimsa ruhanga wanje umutima gwanje nkesima nkahuriraje nkabura unatebeza habo ko nkani impro yinoni imbuzo umutima gwanje ntogo ninye you get ngwene nkahuriraje buzima abaziro giroto basindikira yako wabasindikirayo atobwe kawanda usya ahabo kuba nkani struggling na hishomero so kuna benjira kuna yiya birobwe nagumza muna hishomero abo kuba oyine kweraza oyine kwerisa oyine ebintu bikababere bingi konka with the time of course nkahikana setoringa na yetera hakacucu then hata natanka kuteka hundujiri abo katoshika abantu kwa korengo ko kuheza kutunga status oyine kubanza waje rwanira waje maintaining status wahikano jot kanzoku hata mbakurondobura so nabanza nayitwara nabona nagaruka muka yes we nicyo kubahereza hati ninjiba nekintu kirungi munonga bitu oteba kumanya ngo program eje bari kugiteka musente naba Semanda Phone Solutions kandi abantu bashangwa mu Rurembo rwambara warga Centenary Bank aho mu kizimbe cya BNK niho kubashanga foro ya hansi room number B037 noza kuba no bakira nenga sho batera namba yabo ya 058 asaga noza kuba no tungese umunungeta kukunda kurarara nenga shi kugira byagiteganisa ogambere ho kumarobwere mbene bizo byese mu babisibura bari aho murembara iwe bashangeho kandi nabankore videographe bakugambira ngo wabano enda video ninga show ino mukuru noza kuba no bakira nbakwatira umukuru gwa waka sente kake bashangwa ruka oga plaza wanoza taxi park nenga shetera namba yabo ya 058 bebiri abiruna mwenda 00 emwe asigara ogambe nabo mongere ku tereza je ikintu cyo mukoro naba batakagaruka kwato mukoro gwa ukashanga ngunuguza kuborabora nenga she kugire byaguteganisa right tugumiza mutwengere yo mission parampora kandi omujyenye ne sister Charlton wetsta yisizo beri tukongera kugira okutwaganaganiramo mparampora tukugumizamo ataho mwisha margaho wa ebeshongoro kandi bihandikira Keshongoro bikambe handikwa chazi so we are muhandiki wa group we agaburwa revision bayara
we yagaburwe namanye ibintu bya bandi yitwa katwakira abo amaraka gitu no kumanya ngo twaye gita hamwe tubasa kugira icyo twayombeka akaburiye mwe nayine pate yari kuzana umuhandiki nahandika ndeno mweshongoza yishongora ningo ohandiko garuko yeshongora konka washa umuntu atakubasa kuhandika hati konka kubasa kweshongora hati no muhandikira irakaryeri basa kwakira cyo wahandika rekiboneza na wayongeramo feeling yenko muntu ateceshongoro kibonera so ebyeshongore rasta chazi ngo yabe nabahandika nkabamba ndiye yishomera jatati tinyine yakasye tije nkurire je maze kugambira ko umwana yabacogo hata mpikahwaho andabiramu akeshongoro nkakwata hata muhiriti yatwa recording tubacumita kasye leta kasye ukatitera kawini ninyankwine katitera kawini ninyankwine inenda by the way kawini twatujahandikire kwishyuza album kikagira igishongo cya mukaga nicyo twahererukire ku composing konka kucahana nsirize cyakoze rabataka noshabe cyuza kawine tukazina kawine ko mbyaro twasunda kawine twayehino kwenyine kawine yaro ko gishowize nkamaka cyo wiro ibyo myaka nkana no tanteganisa akari nkatosabuzanga wati Kawin wanteganisa I don't remember Kawin no it was 2006 kumibera na mukaga ayishongora kawine kumwagishowize mwatimbo kumwamushoze beshongoro byanyu obwire obonishika promotion yabereruho terinke yahati ibyahati nushoze cyeshongoro ureba nka promoter DM swagaje ntera YouTube mutera Facebook mutera WhatsApp mutera gaya ari yo buzuma tayineso kambere ngo mtumukunda buzuma kandi ko jengu yaba narwo witu nani kumugambira yesimu nata ariyo kuza akowabo za muizo kwa yesimbira bwa kansara ego district wa kansara umwana ogwe murebe neri shorronje bazuma bamutera karo hata mwe nobo hata bwatukora kuza bakiteka amikuteje nakugambira hata konka buri obwiro boza TikTok Facebook nakibe kabe taruho nangwa no kwata video kafutaka video hati mo rero mukama bitambuza mukama promoting amuta promotion obwiro zabeze bitereza beziroho bwiro videos na music libraries aba music libraries uza kushika nkoko mpaka yashanga byo mwana atabana katera so radios music libraries bene kindi kikakira no mbutare umutare nkoko wakujango baza umukatare kitojo baza umukatare koranoria hati bari akabine ubwoma bwabo burukushara tepsi bakuguzana tepsezo so ko shanga umuntu ariho na dabinga naguza so umukudabinga uko akababa nakiterero mukatare hata bijo mukatare bona bachurra atakatahire aronda hikariyo nikagambira keshongorako azayoba mudabinzira mujata system yanyika yabire gumere kashi no zirote cyo kushanga nice cyo rukoresa system yanyu bazubeke ibi bya hati ninkashohozo mukashe ninkashohoza hati shahemu zaza kubasha ibire necweka nimba ndiyo mu views rukumira no mushop bashoka kora mu challenge abantu bari amashoko nabo batukora mu challenge neyo ndesha batawa bari kora ngene waratari yaha bashaka kweta uri warudi kweta hati chirka konko bwiro muka hata kashate bwiro bo wajangwa na waje taba videos na ubonka rukarwa y'urutaro kereka mukunda tene video ya grade nkajikora 2022 na mukaga kana kanchohize 2022 erukwa kwaho mu 11 so kucenga jekeri 2023 konke bya video wapi karwa y'urutaro tina ina nimbe manya niwe yuko mudokwesha ngukesha ngo nokukesha nguroka ninja bundi zikazi riyo konka ninja zikazi rinkokwe harebye expensive za kamparo kwa hano yuko anyway nabwo nkantaka bicengereje konka strategikozira kuba zikazi takakanyiri yate iwa kuwizere wakoraho video ibon ko muntu ababere bari mu group kamabere muri mwene na cyaze
cyazi wabo cyatarakoze ibyeshongoro kandi mwe namabere muri kumwe mu group wabo cyatarakoze ho video zeze atukamutaye sizayajya ata tinyo video ata we nango we yatugera no kutugira tinyo no kweshongora tinkeshongore ngo atibire kandi nkora atibire kandi hati kigumire kugira ngo mbuze kibuzo cya cyazi kandi wabiro mwinahijo akureka nane kubuza kugira ngo niwo koriyo umwe group ati nuwo yabarya misho ganje kandi hatunze kumanze kubona mbera misho mani wakayesha kore wa mubwine eki yakugambire ni cecu hati nyonka ndiyo mwijija nuwo yabiri no kutakampara nuwo yatutwira katworeka studio he mbene hati wambuza ngo abonye tarakoze video abwenshi ako kugamba twende bakishika accountant kandi asa kamaryo kari serious kakumanguna kakubare bitabo byako nkambwe nkahikanaba kahikanaba chuda okay magamesamu washoza album washoza kawini omuntu 2016 aho kumenyesha tunkashoze bahasa watuletere bahasa iwe bahasa nkaiwe kwashoze bahasa kikakwata munonge bahasa yawe ukabano weshongora mu ntucyogo ntwata kweshongorera ngo nanka kureka kutukuza aha mikoro twareba abantu aje ibine yo kugere byeshongore biri kwata mikoro hatoreba situation no kweyemerire oje tkonkashi umuntu yagira ngo yabona umukundwa we nkace tanta umurimo rwako basa kusikirizo muntu dene cyeshongoro kikafitingo mu mbere twatoroho ya haza twasira kuronda embere twabazuriho ezirabeho nanezirbaho nanezirgumaho exactly so bahasa tinone ninyeshongorera kureka kikakiriye cyo kikakiriye cyeshongore cyabire ninyenda ngo kifitingo mu characters z'abantu benshi mu situations z'abantu benshi so niyo kuncho kurebera mutrajati niyo charite ninkweta hojo nyeshongorere bahasa niyo kwantare nyatobashe ntigire ngo akayene nke cyosho kirenga haro bajushe nicyo yabira senikire bahasa yeshongwire bude na yeshongwire pene na yeshongwire nkaire naza kurinda bahasa hatobo nkanabire cyari ndukora situations nkazicenga cyarte kino kubuzaho kecho jatsinsa kweshongore byo jot comedian haro kwanyashongwira n'ikindi cyeshongoro naco kiri mu kategori niyemo mwe na hatu mbonde kindishi byo zo babire bindi sara presa byo zo babire bindi kandi wana kushanga ubundi niwe nkakwihira mu cyeshongoro niwe kankuba byo zo babire awerobo mukamwe shongora music wano comparing and music ro hati mukamwe shongora music na hato bwa hati yo kuzombantu ukiza stage ukahura buri yomara kugenda buri yomara kugiyayanira kujya terekeshongora kiterekesho mweno kiterana cyeshongoro hura buri yomara kuguruka ekitaroho hati umuntu hati na yeshongore cyeshongoro ohurira ngo umusandi ibiri ushanga cyahwira mani kitakiroho ninga kare cyaza kumara kwezi ubishanga nguna yazo mantu bakitera konka ureba batakifiringa kare cyaka kwo nikiritwa ki kiretero kweshongorera sente they don't sing with passion mwene sente nzo tuhira murama tabakuchabwire itoma ko aboza kushohoza ukoza hagati ya mezi mukaga na no mwaka kiriyo banzo kirekora abantu kubacakiro no kubacinogerezo reba hata batandika no kugambira ngo ngato jeshongora ari yeki uri abantu baha time then hato teka hacora akuraseho kurgerera cyo warugaho we barenyo ko ngahato mwana nananda akirako akukwate akora ubusento bwarakoreho arete kindi akoresha akoreho arete kindi kandi ito kito abetutinga nyona no kuza kutandika kureba sento music no kugira ngo kikabaho konko kweshongora kwanje kutwarira hamwe kanze nyeshongore kirabeho kibe igeshongora sente no kweshongora batatireho mutima kweshongora batine ntaranta abamwe babigwire mbugwamo nabahagize bona bahato bakaza mu kweshongora yes bonkana nekindi ninjira ngo na audience etangiye kutumisleadinga somehow umuntu twakoretayo akantu kamwe washanga ngo ikigambo kiri Shirmor varga kandirentyo abantu bacakira yoshanga mbacukura turoshanga nabacigambo hata nare wariya ya wabarenyo nare cyo riya bacakira
hata na inzo chinkuruganka kurata shongoro mukodi nkeje webare nnyo hati hatari kubanza kuteka abantu akaja tumbwena tingambe shate cinije kubombeka hati nchanchi manyisa ngutwena twagenda umurembogo so ni teka esente obutachahabwire na fans umwe kuba kwakira tinga jeta message abo kwa mwe netara that much message ano kuba cyakira konka ko kuba ine passion baba so butachakiriraho konka rete ikikutamburiraho nikigumanche bashenshera then a generation ero kurata yije kishanga naye kishange hurura yanurwa nawe kimushenshera abo kugira ngo kaceshongoro hira ha mutima ofireyo kandi uri kureba kuri yo misho kureba hari nakwetegereza oboshiku wahereze hatubagira umundongo wayishongwire wakozere buri kimwe wisha wagira ko akatima ko kugira ngo wije accountant bugumeza muninga byo kabitero mugira bajata ama diploma yanje najiheza na basa aharimbarira business institute konka music kakayamfurura music yakufura yabo ko noreba hata mushanga mukuza gukora nkarutu mukuza kutandikira ishaka mukargiye mukaza kasese mukargiye mukaza fotopoto mukaheta mukaza mubende mugaruka hahwireho nka wiki so hata ho rukora ruyaremba mbakikutegereza nkazagaruka nashanga batireho ndije Nore to hari ngo madam Shinoza tukanikanije akora ngo gukora ibyaye guys nkashanga batireho ndije ninchigambira jeje cyane kucyafuteganisemo kashi nchinteganisa kana be ninche expectinga ukano mote shaha yona nanye kandi ndangururu yare no nakwa ndinye ndukoso mukozi akabura wiki yona akiba yija hebiro bibiri akabure zindi no kujanga nkanyangire kukire kura nkanyine gabwa mbagambire konkano ora kuriya naho kantaka hahameze ja kwana kujanga kanta kwakunda utaka hafiringire je you get me right so najira kambe nchiryo mwe ni balancing akubire bya story then ugarike kumwe konkabya hiza kubera kwatira kimwe ntore mbone kikakiri hagati kabya kwatarana nicereza defeat mwagomeza mu bandi yanyu mu kweshongora kamwashira agataho mweja muhatunga obufumbo ningasho bushwere ewe na rosta chaze kikatandaka kitanka umuntu uyabira restire kikatandaka kitakando kugira ngo akwehindukane hagari cyabari we yatwara atarebera arabashaye ngo ayihombo nanko mu bandi abana manya definition yo bushwere kitishobora ayo ni wacagamba abako bahati wabo wagira ngo karebo bushwere definition yo bushwere obono bweto bushwere mujimanya nyone ntekateka ngo cyo kubanza no kuzo mu kanisa mwaba mukagaitwa nengashi omuntu wenkawe kuruga yakagira ati nanka no mukazi wanje nakacigambira bahi yes ato muntu wayemera ese shaha wayemera okemero kajate atinkeze shaho koria okemero kajate bashoye ko no musheja wanje umuntu uri kubarukuri yakirebo muri cyate wenyine arwari kucegambira na sigara kujya okay nikereka naza ine binja tweta bashije bitu no mwana unzenja ntamushija wanje bamberga yonchitsire you get me right nabwo ninye nacigamba mwene yabo mushija wanje yabibanyi abari nnyo so hatureka ngaraka kibuzo cyawe ahabo kuba ninjangwe cyo kubuza nashicenga yes at chazi nyona chazi into 20 reading omubande niwe mukama wayo kan yonde lead vocalist yes tina hakuza ahundu kuba ntari abo kwa nantagira yo mbyafa you get me right vocalist yes so mwichogo ine kumukwataje oyine kumwesya hihi oyine kutekinga care yes ahabo kuba hatarutoro nabwo takubuza kwebare nnyo kandi for me I had an alternative nyonkani mbasa kuzo mukindi gende nchikore konka kugira ngo akaya tungire direction omundongo nitwe yaji twegise nitwe twagigire mwe bitwagigiremo so oyine kukinga haryabo abo kumanya ngo baba tarho biri niwe target yawe tiyashika kubotaro ninga target yawe ne basakuremo webare nnyo so twababo yanyerera hihi aho yabiraza katekwa kundonda ahito abetuza twabona hamwe so later in the mix one thing led to another twatandika kutura hamwe ahabo kuba hatine binje bitwabentu gita eshahejo tukatwine gore yabere common aharitwe so twatura hamwe mukuramwine kugiteba komwe very good twatura hamwe kandi gore tukaziteba ahubwo kuba twabibyafaye aho mu Uganda
twaye shongoro butaka bwakuka akeshongora akakora umucuro nkego mucuro tukashohoza mukashesha ate imbera ya ngombe tarimo kashi bikambite kwa ngwabo ko muntu ngo gota mbeshize hihe bintu mikogo mu ngaro busuma shamuherwa izanu kwe byatandikire bityo konka mwe nuko ko kumanya ngo birugira hari bushabugarika harusha kandi tukagaruka twa byo mu yatandika kuturokwe yes kibaraga makuru nkagahuramo kagahuramo konka nawe cyo njana no kurasa ho kuvuza kagahuramo amakuru bagira ngo Sister Charity takikwatagana na cyazo twabanza takiri mu kazi wa cyazo twabanza natingimecho kumanyisa ahabo kuba inkwatagana nawe akare kuba umukazi we nanakuburize nto mukazi wo muntu nabariyo umukazi wo muntu ata nageneza kukigaruka nakutwara mawe ukajoti Charity n'umukazi wa nanka ukashoborora kucyatanitsire ningo kashanga namumanye kashi nashanga Charity yawe nashanga Charity yangambire hunga kari mu azana nagambe ngo bashane bindi so but anyway katurgo mukatemba yo nejo konka amazima garangu okuturana tukakureka buri omwe yaturowe hatu buri omwe yazo mbushwere obar kweto bushwere bya mukano mweto bushwere kunkabo kabutaruke ninjana tontuga mu jungu njangu tukaseparatinga. It was not divorcing. We never divorced, it was separation. So cohabitingo kwabe kuruho hatwabamo okugira ngo buri omwe yagira plan ze zindeze hatu buri omwe yaza harayine nije yabe naenda kuzaho. So mbwenu cyane ko cyahindire tutyo kandi nyina maskoting kumugambira konka ninjana we hino kuyagarutira karonda kwashime kwa naronda na nyina narondo kunabinshimiye kuronda azombazire umushaba mureba twikirizana twakora ibyo tushemiriye gukora hati twabana buri omwe naturatyo ati cyaza kinkubuza nanka Charity kindi kubuza kwaho ndora amazina gayi gone gatandukana sa Charity cyaza no kwatana mukamukire it's okay yes iwe nk'abana boruko abarukwije mu ndongo inko muntu twiremo urebere bibiremo numanya buri kimwe aba bana batabarukwijamo ukabiri no bahabura ki bihewe bihaji bihewe mye panko bareke kwereba barebe bafanizi babo fani nuwari kutahariya kandi wari kugaruka kakwihayo yes hatwo kwefura wa kabi nimba araba harabanje nabatabana banje naza kuraba nk'abantu rero shanga wene ebishweta byo nabikize nkomwe muko nagira bizemu wena takwenda takwenda bamure uza kushanga ngo ko kutamo mwe panko hatuwe fane cyo cyarkwenda we nando umuntu wakuteka teka ngo arafanuwe busoma nando umuntu wakuteka teka ngo owarukunda nawe namutamwe kitinisa nanda amanye ngo owarukunda natamburura umicwe nemitwarize y'abantu ababarukoragana nabo fani nabana yenda ugume nogwa umbiti byabo ukugira ngo gap itakaba mpango kwe kweza kuba mpango hatu bo banguhi nayirai nkani kakunda ke panka kakantama tingaraka no kurebye shongoro byako shanganize mboze zibino mbaranze mboze zibino mutaxi nize mboze zibininka so ninjira ngo twetware tugende mpora tanaja ngo you avail yourself that much konka abantu abokuriremo abantu abozarirwemo abantu abokozireho nabo deka kubiriza hari deka kubepanka ngo wakora ka hit kam kanora hiteje Nigeria ekurugaho ate byasigara byo nabiguma mbokoreba hatkuriya biceza kufutera kano yendagaruka to the same people ushanga bari kugira ngo ogune nanka owayeshongore cyeshongore kugira ngo niho bakubasa kumanyira anything mbakwete cyeshongore ati izina ryo bayenda barrera rutara kugira ngo bajya bajya ngo Sister Charity bajya ngo Sister Charity aho ko atayine cyeshongore cyaragambe ko ngate no shanga mashongore kwaja ngogo ni mashoko wakuteretwe nanka no ba kugira ngo Sister Charity waguredi ondije naguruka ati nyoni nkunda paundi ondije to watire cyato shanga mbakutaho binje so ninjira ngo let's calm down twetware abantu bo bantu bitu nibo bine sente zitu abakweshongora kuronda sente abantu bo bina mabaga abantu bo bina mabara
bwo kweshongoramu nibo bine churches eziba kutwetamu kubururamu enjiri nibo bine amahoteli aguba kwenda kwigura nibo bine byivuro. Thank you very much. So ko kurabaho hata abantu bahikamba kurekura nibo bakufutayo bakagaruka bakakurekura mwene abwenshi nonda bakwiheyo reka bagume bakwatirire ugume yo mpora nico kurebera twasiye myaka hata ne 2025 niyo myaka 23 ndokweshongora konka mwe ntituwanyeta hato kabe nondonda nonta mwe barenyo hati mama yabe myaka eje imwizire mukashanga twakuzire konka stereo mbabo bacha mapana bacha tabapana nangwa ne myaka tinkwenda kwitiriza ngwe myaka eri hagati yanje niwe ngwe tutanise nyena kuganirira harurengo rwawe tusheke harurengo rwawe nkwakira harurengo rwawe uti no mangu utunyozerte nani manyangu na yepango tunomanya ngo tontutere kibozi tontusheka igete ogambira no nijo at fan base yanje yeyongera we barenyo biho mwe panko biho mwe tirizo bamanye ba fans babo bakwetegereza Charite iwo ko rukurebe ndongwe je turumu obwire bwa hati ukora kugireba noreba ngo music ya western nahabura mu kikiri kubura mu kugira ngo at least ushange nko bwiro bwanyo ko mwabere bumingire na munonga ka side yanyu hati ngabeshongoze abakaza butuwe na mu western noreba ngo wano reba ko mwabere uko abere no shongora nyewe nani ndebo muri mu kwa no shongora kakukomparinga na today ni ndeba ngo hininga hati nana hina natugambira haruguru abana nibeshongorera murembe gwa nimba ni hamuki kandi itwe tukatconcentratinga oshitama uteka kintu nobu wacheshongora kubi uko kiri kugarukayo konko yire hecho tukatine competition nke yabana hate yibine abana nabakora hari yoriya yansiga takuteka bikasyana byihura bitakahire bajabura abo kwa tartashwize ona sharte yasiye myaka 20 na yishongora yashohoze ceshongoro nyowe ndi ahanshitami hatagarkayo nanye kadete kindi tichikashitireje takuteka teko takuchana bwire kastabona akakora si okashanga ino dena boje batambatere bidongo birungi ikizibe cy'abeshongozo binene kimahate umweshongozo kakushoze ceshongoro tinkumanya bwaki week ibiri nawe yakikurasize kindi kiri yakirebenke kitine mugasho nagambire nshonga kanazezo akasente na competition nanchizachi atandaba manyabiye konka tubyine mugasho konka at the same time harimo abatekinjire their time akabanza yandike byeshongoro bye akabitebekanisa kabibika then hata kurekura no yakubirekura ha speed naba yabihire time yabiteka tekireho buri cije hurura kinuzire konga hata ecubi kubera 2 weeks hata hari yogo no kugira ngo kwa kubishohozaho naho hata kwa kurete kindi hatiriya mu kirugaho mutaka kinogereze tukantugenda neke tutinke byayo okumwabirimo mukamutere cyeshongoro ameze muka atito nko witu katwabete no mushesha no yabereje mu tawuni wanyuka imama kazo kiruhura yagenda ego so hatinye kubaye bayete byeshongoro yako yabereje izire kugura marwa no yabe nakabaro wirobo atakagura CD ninga stepo agereta yes atakiza kugereta akagitekamo zinatepe y'ibeshongore byo kusabwarije kugaruka yahawira neza kamukada agiye kugura ganda marwa karete ndijo hatu wancengaje konka abana bakozireje abamwe bakozireje music ya Burenje Rwiza bagishyize somewhere and I really appreciate abakaturuktana ko kweshongora we wanted to also prove to people ngori nyankore ndabasa kweshongorwamo umundongera modern bareke kukibaraba Kongo bakakibaraba Ganda bonka we can also sing lyrics zitambureje umuntu azhura zicenge kanda nurwe so kunkureba hato bwiro nkara competition eruho nkara bico kwa kweshongora nkaraboje no barabaho nkareba videos bakora I'm like wow. So they have tried really bamwe bakozireje abantu baremba byirukanzya konka weeks kuba cyarabaho nimwe numba mwazinire kanimba nimbareba Leta tuba twasendeho no buca kwikawa kikakoma karite kindi konka yagira cyamusiga exactly kindi cyongereraho exactly twero kwendera umakogu haine nke cyo twenere kisa hati no basagoriye nyuma y'amahurire konka ine weremi update reka nko updating yes twine cyeshongoro kitya
kandi obutire kitiya ekinakishohoza hawaho omwaka nshohwize cya ekinaherero kiri kushoza yes nakwetegereza ku rugero ko wanshobora no kwetwara kandi nabo buriya kunde nabe nyine muka speed no kugira ngo ninye nabe ndo bwirobo ndikwenda abantu mbapakire konka hata abandi baro so wano yakire cyananka ukabona uhurire cyananka nanye tingi banje sizemo biriya bitubana bishanke byasizinga nanye nkareta wacenga so it is been after 1 year okushohoze cyeshongoro kitya iki nikigamba hari rukundo kandi kigaraka kigambana na hari ruhanga wanje ahabo kuba Bible netugambira ngo nuwe yabanze kutukunda titwe twamukunzire yatho mwana we umwenyamunegere okube karabo ahabwe bibyito so rukunde katandira hari ruhanga kundi twe nkabantu haza yaje atumugende muzare mukanye mwijirense haza process akatworeka ngo omushija ine kuba mutwe gweka then mukaza kabayibeka wabarenyo ngwe ntumanyisa ngo hagati yo bine kwa hino kubabasa kundana so ninyeshongora hari rukunde jo kandi garika nsima ruhanga okuntera mwamanije okuntera his kindness kugira ngo ntunge rukunde yecu kecu kubona wo kwegamira ukabona wo gambira bizubu yawe ukabona yakurwanira hantaro ukabona kandi abasa kutaba muntu buntu nabasa kuba ruhanga wawe so naja nturahanga we bari mnonga ndwanire ntaro so ni checho I'm singing about love and the kindness of God chesho ngoro bacheta kasheko tereza mwene obogirota notekwa kutereza makapera kacyo kashati azigara abantu bacyakirege mazima nimba ntine nshonga abo kubantu antukunda messages zihika abantu buryo mwayeto mu kitecho are ya wakubasa kukigambira arebe ruhanga yamukorire by'amana na wamusime arebe yatunjira mushija murunji na wamwegamire na wamusime so nimba ntine nshonga real okushemererwa n'insinga nyino businje kanye muri cece nshemereire ninyo hiwe nkebonera nkunzi nkatungo bwegamo nampura kandi andwanire ntaro urira nkejiza nagoma yankundiro ko nayetera neiruka yankundiro ko kunyijuke ebindabire munyenkane bitukozere twembi rukunda kajimaraho utarakuzire nyenka kantora no mubinji mukama kozere by'amani gugamba cyo mukono gwe gw'amani urira nyina kasheko ninsheka mukama kanyijurize chikopo barahya babeire nibansheka tinch firiho barmuniwe nakwa barumunoge erizo amba vibe erizo amba vibe mazuma ngorokasya kitwako basaka shanga ha YouTube channel yanje bajeta Sister Charity Official njitayaire you will find it there na TikTok tina ukatari na naha twakata naha YouTube ndabara hamuhona yes so nubabana basacinga Sister Charity bakusacinga kayishongoro akasheko baceta akasheko yes right mwebare mnonga kandi mwebare gumana mu watching program kibozi nanenshaba Sister Charity nanenshaba tukhendera usibara abantu batureba n'abafans bawe abakwandikira ubwire bobore no kwiserizo myaka ya 2023 y'watugambera mwene tingu mukunda abebaza habo kuba nacho tinka kitwara for granted emyaka ejo yona konka konka mwe ninkolesa omukutogu ninkozesa program eji ninkozesa TV eji okubebaza abasebo nabanyabo abatona bakuru abakikuru nabagurusi mwe barekunde byeshongoro bya Sister Charity kandi namnonga mwe barekunda Sister Charity nko muntu twijokwe mutama bagaganyu mutweta ahaza hotel zanyu makanisa nahandi okongera kuhereza ihanga we thank you very very much kandi nimba manyisa ngutinka hwire munsha nyenda munyikirize ngume nimba letera yeke nabasa kugira ngo buntu twenda tukaguma twatirineje o music mutwakire nabandi mubakire urunyankore ruyondo tamburaje kandi aha muheru
imbende za ruhango kubarinda akabahereza amani mukakora emirimo mukatunga sente mukazitomunshaho mukashomesa abana mukasapotinga entaranta zabo ahabo kubitoza tubisizeho ni wa supporting yo wawe neija kubisaho niwe nosima ruhanga wawe mabare kuntaya isaye bare ebita ina myaka engahe nyowe bambe myaka yaho umunsi tukaze nikukiza honkejo nikukiza honkebi mukama turinde nibakurinde n'abamba turi barinde right mwebare mnonga mwebare kuwatchinga program eji na nabagamenta amazina ne MC Mashweko kandi twajerizo batantugania na Sister Charity omweshongozi uguno wa all seasons abo kwa katandikira muri tape ya za seed yatera ya za flash yatera na haterezo banatera so mbweno guno wa all seasons emirembe yonagira bereho kandi yagihanguraje ningira nti rahangana wari kubasa kugabira akakwereza iki cyonce cyo uguru kuba twire ntarantejo bitu mwebare munonga kandi nimbasima akimayega mu makega mahuriro kuyatandikire no kuyarabere aho yarabere hona hwitsahati kandi mahura no kwarigireyo no kuyana bahabura okumwine music ya hato kumwine kwetereza music bitabye kugira ngo wahuro mara yagamba ati rugaye kunu ni wakatandikira hekeshongoro rugaye kunu banzo shitame uri cyeshongoro usitama uri cyeshongoro urebe nyongere muki yetamunywanu wawe yetomweshongoza banza cyurikizemo bone ko babasize kutere byeshongoro ebihambere myaka yona kuhiho batandika kweshongora na hati bitu mwebare mnonga kandi na nabagamenti program eji semanda phone solutions no bakuteka musente n'abankore media no bakuteka musente kubasa kuba tubarita program eji otherwise Sairut